Kung pwede daw 500% yung sugar. 500%? 100% lang yung pinakasagad namin, kuya. Hindi, gusto nyo rin sagad na sagad eh. Ano to, Ma'am Panda? Nag-request yung customer eh. Vanilla velvet daw, nag-request yung customer. Kung pwede daw 500% yung sugar. 500%? 500%? Kung ako ng 500%, 100 lang. Tsaka gawa na. Ha? Hindi, sabi niya, kuya, pakisabi naman sa crew, baka pwede 500%. Grabe ka naman. Grabe lang. Grabe ka naman. Ha? Hindi, kulang na raw siya sa tamis eh. Hindi, kasi yung jowa niya raw kasi matabang na sa kanya. Joke lang. Nakala-upload. Okay. Pala? Kung pwede daw 500% sugar. Ang alin po? Ang alin po ba? Lahat po. Bali 1.5 lahat yan. 500 o 100? 500. Ang ipo 500%? Oo. 100% lang yung pinakasagad namin, kuya. Hindi, gusto nyo rin sagad na sagad eh. 500 eh. Pero pwede 500. Kulang na daw kasi siya sa tamis eh. Atamo ka na rin jowa niya sa kanya. Paano yun? 100 lang yung sagad, kuya. Paano yun? 100 lang yung sagad. Gusto nyo rin sagad na sagad daw eh. Sagad na yun. Wala na isasagad.